Dingmato nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon tamungan, king lagi ng iba, ang boning anak ang boning banali Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutamong Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakiyagom ng banali Espiritu, manatili sanang parati kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Kakaluguran, king mit mong kapakumbaban at king kataymikan na rin kaya katamong puso, ganakandalangin at sisyan ding sabla tamong kakulangan. At aduan tamo ing kalam ng pakadulo at kapatawaran ng Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Iyag kastaya po ngening miyag nanagnan ng kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos ang mayupayang tutu, at kaya kayo, kapatad, pulig mi kasala kong bina, kingisip amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Hulinita, ipaniga po ko kasang tamariyang kapilan mang birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo, kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginutamo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapataw daring kasalanan damo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Kristo, pagkalulo, Kristo, pagkalulo, pagkalulo, Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Diyos king pekamatas habanwa kapayapan karing tao kayang kaluguran. Ligaya king Diyos king pekamatas habanwa kapayapan karing tao kayang kaluguran. Ginong Diyos, Hari ning banwa, Diyos ibang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalanda ka, sasamban, pasalamatan, parangalanda ka. Ligaya king Diyos king pekamatas habanwa kapayapan karing tao kayang kaluguran. Ligaya king Diyos king pekamatas sa banwa kapayapan karing tao kayang kaluguran. Manalangin tamo. O iba ming mayupaya,
Magtamasa kami karing kalam ning lugod ating gapming sisibol, king puso ng Jesus sa kay kanganak. Ibuklat mo sana ring puso me, ban makapakirake kami king kayang biye, at isundo mo kay sanang panuanan king kayang lugod. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibiye at magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning Deuteronomio. I Moises nga naking balayan, eyo kakalingbuan, king tao kayong pinili na ning Ginong Diyos. Pinili na kayo karing aliwang bansa, ban maging bukod mong bandina. Pinili na kayo at pekamalan, uling mas dakal kayo kesa karing aliwang tao. King kamatutwanan, kayo impe kamalating diling bansa, keti king yato. Dapot, tune kaluguran na kayo ng Ginu, at burina ing tuparana iting pangako na karimpipunpunan nyo. Inya niligtas na kayo at timawa king pangayalipan, kingari na ning Ehipto. King kapabilitan ng kayang upaya. Eyo sana kakalingwan, king ingginong kayong Diyos, ya imbukod mong Diyos, at tapat ya. Tuneneng teparan ing pangako na, at papabal na ing lugod ng ekukupas, karing libu-libong dayi, amalugod kaya, at maminto karing utos na. Dapot, ating ablas karela, at eya mikakunong lipula nala, retang masama kaya. Inya, sukat yu lang tuparan, din sablang utos na, at tuntunan, at simbitla ko ngeni, kaya kayo. Ing amano ng Ginu. Salamat, King Diyos. Ing pakibata mo po kiring dalit, alanganga inga nakaning Ginu, karing makitakot kaya, ulitan tayo po. Alanganga inga nakaning Ginu, karing makitakot kaya. Puryan me ing Ginu, o kaladwa ko. Mabilog kong pangataw, puryan me lagyo ng banal. O kaladwa ko ing Ginu, ke kayang puryan. Sablang kaya, keka pepanabang, musa kakalingwan. Alanganga inga nakaning Ginu, karing makitakot kaya. Ing sabla kong kasalanan, kayang patawaran, at king sabla kong sakit, pakayapa na ako. Pakibat po. Alanganga inga nakaning Ginu, karing makitakot kaya. King kamatayan, kakabus na ako, ing lugot na't lunos, pagkalubna kanako. Alanganga inga nakaning Ginu, karing makitakot kaya. Ing Ginu darapat yang kayatulan amatulid, kaya lang papanigan ding malulupig. Pepakilala na kang Moises ing kayang kapagnasan, at king bale ng Israel ing dapat ng pagmulalan. Alanganga inga nakaning Ginu, karing makitakot kaya. Malunusan niya at malam ing Ginu, eya agad mimimwa at tapat ing lugod na. Nakatamu papatulan agpang king depatang kasalanan, ni ablasan man agpang karingkekatang dewakan akamalyan. Alanganga inga nakaning Ginu, karing makitakot kaya. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, mikakalugod damo,
Uling mahanibatan king Diyos, ing lukod. Ing nino mang lulugod, anak nening Diyos, at kikilala yo, king Diyos. Ing lulugod, ene kakilala ing Diyos, uling ing Diyos, lugod yo. Pepakit na ning Diyos, ing lugod na kaya katamu, inyang tinubod ne, ing bugtong ng anak, ban mi kabyeta mo, king kapamilatana. Itiya ing lugod, uling kaluguran tayo ing Diyos, nune itamo, ring ligurana, at tinubod ne ing kayang anak, banat busana ing kasalanan tamo. Pakamalan kong kakaluguran, antina ning maragul ing lugod ning Diyos kaya katamu, sukat tamo namang mikakalugod. Alapang bitasang menakit king Diyos, dapot nung mikakalugod tamo, at yung kaya katamo ing Diyos, ating kayang lugod, maging ganap kaya katamo. Bahalo tamo king manatili tamo king Diyos, at ya manatili ya kaya katamo. Uling pigkalubanan nakatamo, king kayang espiritu. Ikit mi at patutuan, king tinubod nening Diyos ba, ing kayang anak, bilang talapagligtas na ningyato. Ing ninumang mipapasyag, king Jesus, yaing anak ning Diyos, manatili ya king Diyos, ating Diyos naman, manatili ya kayo. Baluta mo at paniwalan, ing lugod ning Diyos kaya katamo. Ing Diyos, lugod yo, ing manatili king lugod, manatili ya king Diyos, at manatili neman kayo, ing Diyos. Ing amano ning Ginu, Salamat, King Diyos. Talakad tapuban parangalan ning maya pabalita. itamongan po, pusanan niya ing paud ko, mag-aral kayo kanako, pablasang mamupo at bababalo. Inggino manatili ake kayo, At kekante mo rin, pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Mateo. ligaya keka o Gino. King oras sa itangan ng migsalitang Jesus, iba ginunaning banwa at yato, pasalamatan da ka uling pe pakilala mo, karing taong musmus, inge mo pe pakilala karing mga biyasa at maisip. Wa iba, uling itiya ing sarili mong tula at kaburian.
ing sablabi niya na kanako ning iba ko, at alang makakilala king anak no nemoy iba, at alang makakilala king iba no nemoy anak, at detang biryanang makakilala kaya ning anak. Lumapit kayo kanako, kayong sablang mapagal na, at mibabayatnan king kayong pupusanan, at ako din nanda kayong kapaynawan. Pusanan niya ing pawud ko, at magharal kayo kanako, pablasang mamukot mababalog, at makatuklas kayong kapaynawan. Mayan niyang dalan, ing pawud ko, at mabayat, ing papusan ko kay kayo. Pakamalan kong bininyagan ing mayap ng balita ng kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po kay kayong ang sablat. Pagmasusyan tayo po ngeni ing solemnidad na ning kabanal-banala na puso na ning Ginoong Hesus o ing sagradong puso ng Hesus. Baloyo po iting imahi na ning Ginoo. Metong ya po karing paborito kong larawan ang makapatungkol kaya. Bakit? Kilalang kilala ya po kasi iting larawan na niti. Sagradong puso ning Ginoo. Ing sangkan, kasi po halos karing pibale-bale mo, sagradong manakit kang larawan na ning sagradong puso ng Yesus. At nung at yung sagradong puso ng Yesus, sagradong mayakit ya, king dane ng wanan, ing kalinis-linisan na puso na ning kayang indo. Bayo kalungob, king meto nga pibale-bale, nang kay mayakit la reting aduang imahe, king pasbul ning bale. The Sacred Heart of Jesus and the Immaculate Heart of Mary. Ama na lumpakan, king alang kupas o maglapo ng lugod ning Ginoo, king daw, kay katamo, king familia tamo, king balayan tamo, king komunidad tamo, na manano na sanang mamali o manuknangan ing lugod ning Diyos, king pibale-bale, nano pa, na manano na sanang bendisyonan ning Diyos, ing familyang magkarin, ano manuknangan king meto nga pibale-bale, aliwa mo po ito, nang kahi, manano na sanang magus, ing lugod na ningapong Ginoo, karing sablang mumunta o bibisita, king metong apibale-bale. Inyapin, katakataka, bayo kalungub, king meto nga pibale-bale, siguradong dating adwang imahe, akit mula. Ale, suburi ng sabyan, miindu, mi puso. Miindu, mi puso. Sagradong puso ng Jesus at nepuking kasampat iting larawan na iti. Bakit? Bakit? Makalwalya kasi ing puso na ning Ginoo. Makalageya, makaltoya, mayayakit tiya. Buri ng sabyan ning lugod na, papakit na, babye na, pagkalub na, king balang metong kekata. Paganakapo, ing puso na ning Ginoo, sagrado ya, eya makasara. Sarado, nune, sagrado. Deti po, ilaring din ang tamong pansin kaniting kapag masusyan tamo, solemnidad na ning sagradong puso ning Ginoong Hesus. Inyapin po nung nga papansinan nyo, iting kapag masusyan tamo, kumpleto ya. Nung sinimba kangeni, nung bekisan metong kakaniting banala kapag masusyan tamo, antina kamo naman pong sinimbang Aldo Domingo, kumpleto ya po. Di nan tayang pansin, iting kapag masusyan tamo, di nan talang pansin, deting adwang amano, naning pamiyaliwada, sarado, sagrado. King may basang ebanghelyo nga ng may ngamano ning Ginoong Hesus karing kayang disipulos. At inyang namanuan, king iba nga tsubanwa,
ipapasalamatan da ka. Uling pe, pakilala mo ka ring taong musmus, inge mo pe, pakilala ka ring mga biyasa at maisip. Nga na, papalat na la, ning pamamasa tamong ngeni, ring adwang klasing tao, mumuna, ding mga biyasa, ding maisip. Ating kadwa naman, ding musmus, ding mga lati. Deti nga adwang klasing tao, mayakit pinaman po karete, ing maragula pamiyaliwa darete. Nanong klaseng pamiyaliwa? King edad at king panahon, king kasimplian, king kainosensyan at king kapanintindian, king kapanamdaman at king karanasan. Mumuna, saradong puso, makasarang puso. Iti makapatungkulaya po, karing mga biyasa, karing maisip, karing matwa, karing mikakapanugaling matwa, ugaling matwa. Nengkay po, sarado la, ring pusura. Bakit? Uling kanong ring biyasa, ding maisip, sasabihan da, feeling da balo da nanganingega na gana. Feeling da, ila mong dapat pakiramdaman. Feeling da, ila mo ring qualified. Feeling da, ila mo ring matenakan, ding magaling, ding makayaliwa, ding ating kagiwan, ding ating kabiasnan. Inyapin po pansinan nyo, sasabihan da ring aliwa, ding biyasa, ring maisip, potang magdesisyon la, ang gamong isip yung pagananda. Inyapin neng kay, malalakwan niya yung pusura. At tatandanan ko pa po, ing mumuna akong destino, kaordin ko anting pari, dahil na ako pong apuseto, karin king University of the Assumption as the University Chaplain. Neng kay po ring ding estudyante nga, susumbong laka na ako. Neng kay ko kwento dala ring teachers da. Among, alaya pong konsiderasyon, uling at nepo king kabyasnan, ining teacher me, ining prof me, neng kay rugo ang gaya mong isip, alay pong konsiderasyon, ing alayang puso kay kaming estudyante. Gara pong makanyan ding estudyante. Ding taong sarado puso, ding mga biyasa, ding maisip, ang giyang malinala, alaking bokabularyo da, namig kamalila, inyapin nila biyasang makiramdam. Saradong puso ng ibig sabihin nito dahil sa sobrang talino, dahil sa galing nila sa mga bagay-bagay, kung minsan, nagiging komplikado sa kanila ang buhay. Saradong puso, mga biyasa, maisip, ugaling matwa. Kadwa, ing sagradong puso. Kanino ya po makapatungkula, makaparikil iti, karing musmus, karing mga lati, karing anak, sagradong puso, buri ng sabiyan, makabuklat. Sagradong puso, buri ng sabiyan, biyasang magpakumbaba, at malugod, at banal, kanita. Iti pinaman po ing mayayakit. Karing anak ang mga lati, karing aman wana ning ginuking may basang ebanghelyo, taong mga lati, musmus. Balutane iti malati, musmus, anak, mitmuking kababan, mitmuking kainosensyan, mitmuking kasimplian. Ing anak, biyasa yang magpasori, ewaripo. Ing anak, biyasa yang makontento. Ing anak, biyasa yang pa-thank you. Ing matwa, nanuya, atintana, burita pa, mirinan tapa, merakaptana, mamin kata, ilingad tapa. For childlike people, life for them is very simple. Basic ngan karela, inge gana-gana. At kaniti pinaman, maging sagrado ya, ing pusura, at eya makasara. Karing makasara puso, piyalimbawanan tala po, ding ating sagradong puso, ding musmus, ding mga lati. Karing makasara, nung may kapanasakit ka, manyawad kang pasensya. Karing makasara, nung dininanda ka, pa-thank you ka. Ang yang malati ang bagay mo yan. Karing makasara, nung mendam ka, ibalik mo la. Kasasalikot kanita, potang kailangan danala. Karing makasara, nung sobra-sobra, ing miyabyeke ka, mandake ka, mamyeka, as simple as that. Ing Ginoong Jesus,
Yapuing pialimbawanan tamo, perpektong pialimbawanan tamo, kaniting ating sagradong puso. Nanunay kasi ng ating sagradong puso? Anak, musmus, malati, sagradong puso, buri ng sabyan, banal, malugod, mayap, maluka, mababa, maganaka. Kalagad ka man po. Kay katamo yung ining ipasyag, yung kay katamong kasalbandayanan. Sasalbandaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tuto, di na lang king banwat yato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli king upayaning banal espiritu, wibayit ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, wipako king krus mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepay tasya banwa makaluklukwa na ning Diyos, sigpang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukom ka ring mabiyang me nga mate. Sasalpantaya ko king banal espiritu, ki Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biyalananga. Amen. pakamalan kong kakalukuran, manalangin tamong yanik king iba ning pakalulu, at king Diyos ning sablang pamamatula, ami buklat para kay katamu king puso ng Yesus, karingalan hanggang pibansya na ning lugod. Karing balang kayadwanan, ngayungan pong manigapu, puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Ulitan niya po. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para king banalay pa, para karing obispo at ding sablang pastol ding kaladwa, masigasig-lasan ang magobra para king pag-aryaning Diyos, kiyeti king yato, kambening maragulalugod at lubusan apamagtagulaling, ipanalangin taking Gino. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing sablang pari at para karing sablang relihiyoso, ikonsagra rasana ing kabilugan dang bie, ing sagradong puso ng Jesus, ing sentro ning divinong lugod, ami katawan tao, ipanalangin taking Gino. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing kaya katamong pamilya, banding sablarang galame, akwarang atalus, ing lugod ng Jesus, king balang metong karela, at mibyebiyela king tunay lugod at pamanintindi, king metong at metong, ipanalangin taking Gino. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para kaya katamong ang makatipon keti, king lugod ng Jesus, batamong akamtan, ing tetagan, sumisi ka rin kaya katamong kasalanan, at akit ing lugod, banggawang kapamayaran, para ka ring palpikasala, ipanalangin taking Gino. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para po ka rin ning makatuking kayadwanan, ipanalangin tamo, para king kaligtasan ning balang metong kaya katamo laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting COVID-19, at para king kaligtasan daring kaya katamong eganaganang frontliners, ipanalangin taking Gino. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Makanyan mo naman niya, biatala po rin makatuking intensyones, para king kapasalamatan dari Cesar and Lorna David and family, de Caballas and Ramonedas, Riza Rivera, Jose Tulio, Aldirete family, Mr. and Mrs. George Antonio Bustos and family, para king Aldorang Kebaitan, de Reverend Monsignor Cholacap, Reverend Father Nitoy Malyari, Joselito Lingat, June Dalay, Miko Kiel Manlutak, Mrs. Juliana Sibal, June Dalay, and Miko Manlutak. Para king special intentions dari Christian Joshua Angeles, Dr. Patrick Sunga, Leila Abiog, Jonel and Josuel Pamintuan, Mary Manette Pineda, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Emeline and Takaw Inoue, the St. Jude Thaddeus Paris Pastoral Council, the St. Jude Village Officers and Homeowners, para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Mark Lester Arce, Paswing, Annalyn Ocampo, Larry Sichon, Michelle Sengson, Happy Sanchez Romero,
Nilo Udan, Rodel Gabarda, Baby Glornita Gania, at ding sablang kapatad tang masakit. At para kingalang hanggang kapaynawan da rin kapatad tamong mayangon na biye, lalong-lalo na di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Arturo Vitug, Marcelo, Dolores, Roman, Teresita Sablan, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Eduardo, Carmen, Carling, Anastasio, Purisima, Horacio, Abraham, Reynaldo, Jesus Manabat Sr., Roberto Dungka, Sinaida, Marta, at ding sablang kaladwak yung purgatorio at detang ala ng makaganakapa, karela, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluwan mo kami. Ngayon po adwan tamo'y sarili tang kapagnasan. O iba mga tsuban wa, sinugat miya yung puso ng Jesus sa kay kanganak, dapat pagdala na kayong kapatawaran at grasya. Sopan mo kaming patutu, king pasalamat ming lugod, at gawang kapamayaran para karingke kaming kasalanan. Idingan po aduan mi, king kapamilata ng Kristong Ginome. Amen. Talakad tapo para kayong pamaginsenso. Sarili aboning altar ning biyemi hapanang
sa hadwan mi. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya arapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sa aning Ginoy ting daon karing gamat mo, hingi kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, hingi katami kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Ginulawan me ing puso ng Kristong kay kang anak at amit mong lugod kay kami. King uli ning kayang lugod, tanggapan me iting Eukaristiya at patawaran mo rin kay kaming kasalanan. Itingan po adwan me, king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka ang timorin, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king Gino, pasalamatan dayeng Ginoo Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dagang barati, at numan karino iba Diyos kangalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong Ginome. Ing lugod ng dakila ya ing meging dalan para idaw na ing kayang sarili, alang-alang king kaligtasan mi inyamitas siyang makapako king krus. Ibat king tagilira ng metandus king sundang, minagosing daya at danom at kapamilatanan niti, mayayaninagya ing kekang iglesia. Ing Santa Iglesia mo, yapining meto yato at tinanggap king puso ning kekang anak. Pusong pagsakdalan daring tao pauli ning lugod da. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dangbamamye kapurian keka at ngamingang kakanta. Tunay kapin banal o iba kayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king Espiritu mo, banbarake kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Jesu-Kristo. Bayi yami daon kusang lubking pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat yakeka. Pirasune at binyene karinggaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyaning kalis karing kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kanite, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Panketa mi patawaran na rin kasalanan dapta niyo iti, bilang kapigaganakan kanako.
Hing misteryo ning kasalbantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kay kami ang gaganakan, pangasubli mo, mebye, kay kami ang pagmasusyan. Maligayang pamagpalik mo, kay kami ang panenayan. Amen, Amen, Amen. Inyangin gaganakan mi o ibaing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, darawon miya keka iting tinape ning biye at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliarian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ngan sanang may sulu-sulo, king katawan at dayang Kristo tipuna na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kay kaming Papa, Florentino ing kay kaming Obispo, Ipasiano ing kay kaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding anak mong Dinorma at Jesus Senior ay naus mong meko na ketiking yato. Antiningking binyag metela kambe ng Kristo, miragayanan la naman sa naging kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepay nawan at manenayang subling miye, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong ngarapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya be ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose ing kayang malugod, at tapat ay esposo, kaya bering apostol ding sablang santo, isan Judas Tadeo agay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian, king keka baning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilata ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan na kambenat kaya ibang mayupayang tutu kagumning banal ay Espiritu pupurian dakat parangalan manggaman kingalan angga. Ngene po, hindi mo nga anak nang inampun, ningkay katamong malugod, aginu, maus tamong inikaya, karing kamanong tiro na, kay katamo. Ibami at subanwa, ni sambang yung lagyo mo, natangke kami, hing kayarian mo, ni pamingtuan yung loob mo, ketiking yatuhan king banwa,
mi pamintuan ng loob mo, ing kakanani, hingaldo aldo, ibiemu ke kami, hingaldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ring salami ke ka, handing pamamakawad mi, karing mi kasala ke kami, hemu ke ipay sahul king tukso, nunay kabusking maro. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king banawon me, man king kasaupaning kay kang pakalulo, parati king mi kabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan. Kabang mane naya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Puling kay kayong kayarian ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karingge kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sana babalikdan, ding kay kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kanti mo rin. Ipakita po ngening may kakametong damo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo ang sabla. Niyo ingge katamong malugod na Ginoo Yesu Kristo, niyo ing kordero ning Dios sa minalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kay ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Manalangin tamo. Way pamimiglalang katmuha na kesa ng lukod niting sakramento. Ilapit na kami kang Kristong kay kang anak at so pa na kaming makakilala kaya karing kaparaming tao. Itingan po aduan me king kapamilata ng Kristong Ginome. Amen. Ngini po ang panantayong pamagtagulaling king sagradong puso ng Jesus. Siklahod na po. Pamagtagulaling king sagradong puso ng Jesus. O banal na puso ng Jesus, apepabalo kang Santa Margarita a Maria Alcoque, king kapagnasanang mag-ari karing Kristiyanong komunidad. Mitipon keke tingini, ban pasakop king kekeng komunidad. Nanong mga aldoldo, miyabe-yabe king obrami. Bendisyonan mo kay Ginu at mag-ari ka karing kaisipan mi at puso. Ban milablab ing sintami keka. Papagbanalan mo ing kekeng tula at pakasnawan mo ing lungkot mi. Manibat ngini, mabiyasa kaming mabyebye antimo ika. At nung ayapusan da ka, mi kakapayapan karing pilubluban mi at king mabilog ayato. Apanatilyan mi ing kabanalan ay ti, king maralas sa pamananggap king sagrado Eucharistia. Nung sakali atin pang pasukalalog keka, paganakamo keya ing pakalulo mo, king palpikasalang sisisi. At potang datang na intawling oras ning biyemi, manusig ke king kaburyan mo, uling balumi, king misa na yaldo, miyabe-yabe king pasibayo karin banwa, at idalit alantok ng ing kapuryan mit ligaya, yanasa. Puso ng Jesus waganing lugod, king babo ning krus karin meulos, lugod na lugod, alang kaparis, makasalanan kinabos na yan. O kasanto-santusan na puso ng Jesus, datangke kami impamag-ari mo. Sagradong puso ng Jesus, aluguranda kasang lalo aldoldo, at peka pakiramdaman mo kami. Sagradong puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami. Amen. Amen. Ing oratio imperata, laban king pamaglaganap ning COVID-19. Manalangin tamo. O Diyos, ay pami, lalapit kami kay kaniting masipit a pamangailangan me. Adwan mi po kay kayo ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na po at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mingan tabayanon mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan mula o Ginoo at ingatan ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Bahan makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na kumayap na lasana pong malalagwa. Ingatan mo la ring sablang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan mo naman, detang meyango na biye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo kaniting masakit a panawon, ban magobra kami para king ikakayap na ring sabla, at ban makasahop kami karetang at tsuking pamangailangan. Ipani ka po mikeka o Ginoo, ing patok na nga nyo na sana po ing pangakalat na niting virus, ating pangakabos me, karing takot me. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiye ampon magari kambe mo, king kameto nga ning banali Espiritu, Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banala na induning Diyos. Ay mo sana pisawiling aklis mi kay kaking kakulangan mi.
Nunay bagkus mo kaming ikapos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. patulunan ning San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Ingino manatili ake kayo, At kaya ka ang timorin. at benedisyonan ako ng aning Diyos sa mayupayang tuto, ingip pa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa mayarine, umen ako ngeni king kapayapan at lugod Kristo. Salamat, King Diyos.